Nyob zoo txhua txhua tus kwv tij phooj ywg, cov mov thiab tshua, nej yuav los nrog peb noog txog tej qhov xov xwm txheej uas 2021 no, cov mus ua zog uas los tsis tau thiab cov mus ua poj niam thiab txiv neej mus ua zog tej mej ho los tsis tau. Mej yuav tsum noog tus phooj ywg uas no nws tham nqai 1 mus txog nqai 10 thiab 11, 12 nqai ntawd thiab. Mej yuav tsum los nrog kuv noog thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Ua tsaug ntau ntau sawv daws saib tus phooj ywg no tham na. Ua ntej thaum kuv yuav tso no kuv thov txim tus phooj ywg uas nws muaj xov xwm ntawd thiab, kuv li mam tso na. Thov txim ntau ntau rau koj thiab phooj ywg, kuv muab koj cov no tso rau sawv daws peb sawv daws tau noog tau saib thiab ua kev kawm thiab. Ua tsaug ntau koj cov xov xwm na, ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no xov xwm hais txog rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub xeev Puj Yaj mus ua zog rau yav nram qab teb. Ntawm no yuav muaj lus tshaj tawm tuaj qhia rau nej cov kwv tij hais tias mus ua zog rau yav nram qab teb, nej mus nej mag kaib li nej los tsis tau tsev, nej cov poj niam nyob tsev ces rau rau siab mus tham hluas nraug xwb. Nej tsis paub ces nej mus nej rau rau siab khwv lub fwm poob fwm tsaws los nej hu teem los rau poj niam los poj niam haj tseem dag nej hais tias kuv ces nyob hauv tsev ces khwv khwv plaub ntxhov tag, plaub hau los twb yuav los tsis xyeej ntsis txog tes. Tiam sis mas lus tshaj tawm na ntawm no yog rau cov lus dag rau cov poj niam nyob tsev es pheej hais tias mus tham hluas nraug xwb. Nqe thib ob xov xwm hais txog rau cov poj niam thiab txiv neej mus ua zog rau yav qab teb, tej txiv tsis mus tej poj niam tsis mus, ho sib mus tsuav ntsuag rau yav nram qab teb tej ho mus dag hais tias kuv tus nyob hauv tsev ces tsis zoo li koj, koj tus hauv tsev nyob hauv tsev los ntshe yuav tsis zoo li kuv. Xov xwm hais txog qhov thib peb kuv hais li no rau nej cov kwv tij thiab tus cov muam paub hais tias nej cia li los tsev, yog nej tsis los tsev, nej tej txiv nyob hauv tsev los mus tham hluas nkauj, nej cov poj niam mus nram ub los mus deev hluas nraug. Nyob rau xov xwm hais txog rau nqe thib plaub 20 tiam 21 no xyov yog vim li cas yeej mus lom zem es luaj li muaj tej poj nrauj yog nrauj sib nrauj sib tso coob tshaj plaws. Nqe thib tsib hais txog xov xwm muaj ib tug muam nws nyob hauv tsev nws tau mus tham hluas nraug, nws tus txiv mus ua zog rau yav qab teb lawm. Nws tau mus nrog nws tus hluas nraug ob tug mus tsuav ntsuag, haj tseem muab thaij tso rau hauv xov tooj thiab. Tab sis txoj hmoov tsis muaj, nws tus txiv rov qab los txog tsev nws tus txiv ho pom. Txog thaum kawg lub neej thiaj li tau tawg tag, tseg tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag mus txog tom kev mus khaws lawv tej rhaub thaj yaim los yeej muaj. Nqe thib xya, xov xwm hais txog thov kom nej sawv daws ceev faj peb ua tib neeg nyob rau tiam 21 no, yog nej yuav sib tsuav ntsuag sib tham li cas los nej tsis txhob muab thaij mus tso rau hauv xov tooj. Kuv qhia li no rau nej paub, peb ua yam twg peb yuav tsum ceev faj es peb lub neej thiaj li zoo lawm yav tom ntej. Nqe thib 10 ntawm no, xov xwm hais txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau xyoo 2021 no muaj muaj kab mob thiab tej niag nqaij npua los tsis txhob lam tau lam mus yuav los noj, koj noj coj los raug tej kauv npua es tsw tsw ntxhiab ua pob dub ntawd los yus tseem yuav muaj mob thiab. Nqe thib 11 ntawm no, xyoo no yog xyoo 2021, tej nyuj los muaj kab mob, sawv pob, yam twg los muaj txhij muaj txhua. Nqe 12 tag rau nqe 12 ntawm no rau cov poj niam nyob hauv tsev los mus deev hluas mus tham hluas nraug ua mus rau txhua qhov. Ib fab meem mus txog rau ntawm peb cov txiv neej mus rau ua zog.